Noj qab nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws thoob plaws lub qab ntuj no. Hnub no kuv Ntsuab Teev Yaj zoo siab rov qab tau tuaj ntsib nej dua sawv daws. Ntawm no yog ib zaj neej neeg yuav muab hais tuaj ntawm kuv Ntsuab Teev Yaj. Zaj neej neeg ntawm no tau los ntawm ib tug txiv tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas. Nws tau sau ntaub sau ntawv thiab tau muab los kom kuv pab muab nws zaj neej neeg tham. Tu tu siab tshaj plaws tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Zaj neej neeg ntawm no kuv yuav muab thiab kuv yuav tham lub neej ntsuag nom, lub neej txom txom nyem puag thaum kuv tseem nyob rau sab teb chaws Nplog, ntawm qaum Looj Ceeb, peb lub zos nyob rau Looj Ceeb Xav Thoom. Txaus tu siab tshaj plaws na, kuv yog ib tug me nyuam ntsuag, kuv txiv tau tuag tso kuv tseg lawm. Ho li ntawd kuv niam ces tau mus yuav txiv tshiab, muab kuv tso nrog niam hlob txiv hlob nyob. Ces cuag li txoj hmoo kuj ho muaj niam hlob txiv hlob, lawv yeej tsis hlub kuv kiag li, tab sis lawv kuj ho pus pus kuv hla tau dhau tuaj rau sab teb chaws Thaib, tuaj txog rau teb chaws Amelikas no. Txog thaum kawg, kuv tus kwv ntawm xub ntiag uas yog niam hlob txiv hlob tus tub, kuv ev ev, kuv nim ev ev koj hla cuaj lub roob, hla puag tsawg tus dej loj, hla tuaj txog rau teb chaws Thaib, coj koj tuaj txog rau teb chaws Amelikas. Es koj niam thiab koj txiv es nws twb tuag tso wb tseg nyob rau sab teb chaws Thaib, ho kuv niam kuv txiv los nim tuag tso kuv tseg rau sab teb chaws Nplog. Es cas kuv yog koj tij tuaj txog rau tam sim no, es koj tseem muaj lub siab tsis zoo, lub siab phem, es koj tseem deev tau koj niam tij thiab. Es kuv yuav muab tham puag thaum pib nyob rau sab Looj Ceeb Xav Thoom los kom txog ntua rau thaum lub neej puas tag lub neej tawg tag no. Los txog rau hnub no es los laus yuav tuag lawm tiag, es kuv yuav muab tham rau saum huab saum cua no piav thiab pub rau tsoom viv tsoom ncaus, tsoom kwv tsoom tij sawv daws tau mloog ua kev paub kev lom zem ua ke, ua neej neeg ua dab neeg rau tej me tub me nyuam tau kawm tau mloog lom zem rau saum huab saum cua no lawm xwb. Es txij nti no, txij li no rau tod ces kuv yuav muab tus txiv hlob los yog tus tij laug no zaj neej neeg tham ua kuv ntiag tug rau peb sawv daws tau mloog. Es thov zam txim ntau ntau thiab koj kom kuv teev npe hais npe rau hauv no, tab sis kuv txiav txim siab lawm tej zaum kuv Ntsuab Teev Yaj yuav tsis muab tej npe coj los hais rau hauv no na, vim hais tias muaj ntau zaj dab neeg los yog ntau zaj neej neeg. Kuv hais npe rau hauv no ib tug txaus siab ib tug tsis txaus siab. Txog thaum kawg kuv tau muab zaj neej neeg los yog zaj dab neeg tshem, ces nws yog ib qho nyuaj nyuaj kawg nkaus. Es yog li ntawd kuv yuav muab tham es kuv yuav tsis muab koj npe fij rau hauv no, tab sis kuv mam li muab nej cov zos los yog nej cov chaw nyob tso rau hauv no. Es zaj no ces yog zaj uas koj muab los rau kuv thiab zaj no yog koj zaj koj kom kuv piav thiab kuv tham. Nyob rau lub caij nyoog thaum txiv hlob Nais Phoo Vaj Pov swb tsov rog, es nws tawm hla kiag mus rau sab teb chaws Thaib, hla kiag mus rau sab teb chaws Amelikas lawm, ces twb tom qab los tau thaj tsam li plaub tsib lub xyoos na, ces cov nom tswv Nplog twb tuaj muab peb ua pej xeem Nplog, muab hais kiag los mus hais tias peb twb yog pej xeem Nplog lawm. Ces thaum no los kuv txiv kuj yog ib tug tub rog thiab kuv niam lawv leej yeej yog Nais Phoo Vaj Pov cov tub rog cov neeg na. Thaum ub plaub tsib lub xyoos dhau los ces kuv txiv yeej yog ib tug tub rog. Tab sis cuag li txoj hmoo tsis muaj, los txog kiag rau lub caij nyoog no, ces kuv txiv tau tuag tso peb tseg. Tom qab kuv txiv tau tuag tso peb tseg, peb muab ua dab ua qhua tsuag tsuag tag nrho xwb. Ces yus tseem me me aiv, lub sij hawm caij nyoog no ces kuv tseem muaj hnub nyoog thaj tsam li 5 los yog 6 lub xyoos xwb na. Ces yus yeej tsis tau paub dab tsi li, yus tsuas pom thiab yus tsuas nco tau hais tias yus txiv es ua cas lawv muab ua dab ua qhua noj nqaij nchuav ntws, ces yus twb tsis nco qab tu siab, tsis nco qab hais tias yog yus txiv tuag li. Yus niam tsuas qhia rau yus hais tias koj txiv tuag lawm, koj txiv mus ua am maub lawm. Ces thaum no ces yus rau rau siab noj nqaij thiab yus rau rau siab lom zem xwb na. Tsis nco qab li hais tias yus txiv tuag es yus txiv yuav tsis sawv, yuav tsis muaj tus hlub yus lawm, yus yuav tau ua ntsuag. Yus tseem me me aiv, yus tseem ntshaw noj nqaij, tseem ntshaw noj qhov qab, tseem ntshaw hais tias yuav ua cas pom daim khaub ncaws tshiab tshiab ces yus xav xav kom yus niam muab rau yus xwb. Kuv txiv tuag tag nrho tau ib lub xyoos kiag xwb, ua cas kuv niam tham tham hluas nraug na, kuv niam tham tham hluas nraug heev. Ces thaum no yus yeej paub tab tsawv tsawv lawm thiab kuv yeej nco ntsoov los txog niaj hnub no. Kuv yeej nco ntsoov hais tias kuv niam tham tham hluas nraug, mas tus Hmoob no tuaj los kuv niam hais tias, tus no yog koj txiv, tsis ntev ces nws yuav los ua koj txiv, kom yus muab hu ua txiv. Tham tham tus no ob peb hnub ua cas tsis pom tuaj lawm, nyob nyob ho muaj ib tug tshiab tuaj tham yus niam dua, tuaj nrog yus niam pw cuag ib yam li thaum yus txiv tseem nyob es yus txiv nrog yus niam pw. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces yus yeej tsis paub hais tias lawv ua niam txiv thiab lawv pw ua ke. Yus yeej hnov yus niam thiab yus yeej hnov yus niam niag hluas nraug nkawd ib tag hmo tej ntawd, es yeej sib caij daws sib khawm daws, sib ua nplij nplij nplog nplog. Tab sis yus tseem ruam ruam yus tsis paub ces yus yeej tsis paub hais tias yog dab tsi li. Ces ua thiab ua tom qab no, ces tus Hmoob no ntshe nws nyiam kuv niam, kuv niam los yeej nyiam nws thiab. Ces tag kis no thaum sawv ntxov ces kuv mus nram niam hlob lawm ces niam hlob txawm tau hais rau kuv hais tias, me tub, koj niam yuav mus yuav txiv tshiab, koj niam yuav mus ua Hmoob lawm lauj. Tag kis xwb ces koj yuav los nrog niam hlob nyob ua niam hlob tus tub lawm, koj niam tsis aus koj, koj niam tsis coj koj mus lauj. Tag kis ces koj thiab koj tus muam neb yuav los nrog niam hlob thiab txiv hlob wb nyob, yuav los ua wb tus tub thiab ua wb tus ntxhais. Ob, thaum no ces kuv poob siab nthav los yeej tsis paub dab tsi li, yus tsuas paub hais tias yus niam yuav mus ua Hmoob es yus tsis muaj niam lawm xwb. Thaum no ces kuv yeej muaj hnub nyoog ntau tsawv tsawv thaj tsam li 7 lub xyoo yuav txog 8 lub xyoo lawm ces yus paub tab zog. Ces ua yau kuv ncaj qha rov qab los txog pem tsev no, kuv hais rau kuv niam hais tias, niam, cas niam hlob ho hais li ntawd? Niam hlob hais tias koj yuav mus yuav txiv tshiab, koj yuav mus ua Hmoob, es koj yuav tsis coj kuv thiab kuv tus muam wb nrog koj mus. Thaum no ces kuv tus muam tseem me me aiv na, tus muam tseem me me aiv, kuv tus muam yau kuv 2 xyoos ntau diam. Ces kuv yeej tsis paub li hais tias lub neej yav tom ntej yuav zoo li cas. Kuv niam teb rau kuv hais tias, me ntxawg, niam hlob lam dag xwb os, niam twb tsis pais, niam hlub hlub niam tus tub thiab tus ntxhais, niam twb tsis pais. Ua cas thaum tsaus ntuj kiag xwb, ces lawv cia li tua npua tom txiv hlob lawv tsev. Ces kuv niam sawv tsees, kuv niam ncaj qha mus tod, ces kuv lawv kuv niam qab, ho kuv niam yeej tuav kuv tus muam tes. Ces mus txog tod ua cas lawv sib tham tsuag tsuag tag nrho xwb. Ces ntuj lawm kuv mloog, ces kuv niam kam, thiab kuv mloog, ces txiv hlob lawv muab kuv niam rau kuv niam tus txiv tshiab no lawm na. Ces kuv zaum rawv nram kuv niam pob tw, kuv tuav rawv kuv niam daim sev, kuv nco ntsoov kuv tuav rawv kuv niam daim tw sev. Ces kuv quaj quaj, kuv hais rau kuv niam hais tias, niam, koj txhob mus, yog koj mus koj tsis coj wb ces koj txhob mus. Es wb twb tsis muaj leej twg, kuv txiv twb tuag lawm, es tshuav koj xwb. Es yog koj mus es leej twg yuav ua mov rau kuv thiab kuv tus muam wb noj? Es yog thaum twg es wb mam li loj, wb mam li txawj ua zaub ua mov noj? Ces kuv niam yeej tsis teb kuv li na, kuv hais lus ntau ntau ces kuv niam tsuas yog muab tes los plhws kuv taub hau. Thiab kuv niam hais tias, niam hlob lawv yeej hlub hlub neb kiag, niam hlob twb cog lus rau kuv tag lawm. Thaum no ces kuv paub zoo zoo hauv kuv lub siab lawm hais tias kuv niam yuav mus tiag tiag. Thaum lub sij hawm, thaum sawv ntxov uas kuv los noog kuv niam, kuv niam dag kuv xwb. Ntuj lawm sib sib tham tsuag tsuag tag nrho, tsaus ntuj zuag, thaj tsam li 7 moos kiag lawm. Ua cas kuv niam lawv thiab kuv niam tus txiv nrog rau lawv ib co kwv tij tawm plaws ntawm qhov rooj Ces kuv quaj luag lawm na, lub sij hawm no kuv quaj luag lawm. Ces kuv niam ces kuv quaj npaum li cas los kuv niam, kuv tuav kuv niam daim tw sev. Kuv niam tsuas yog muab kuv sab tes dawj tag zog thawb tag zog. Ho kuv tus niam hlob tuav rawv kuv ib sab tes hais tias me tub nrog niam hlob nyob, niam hlob thiab txiv hlob yeej hlub koj kawg. Koj niam pais ob peb hnub, koj niam mam li tuaj saib koj. Ob peb hnub koj loj es wb mam li mus saib koj niam. Koj niam mus los koj niam yeej tseem hlub hlub neb kawg, neb kav tsij nrog txiv hlob wb nyob. Ces thaum no ces kuv tuav rawv kuv niam daim tw sev, quaj los quaj, da av los da av, sawv tsees da av kiag kuv niam muab kuv sab tes dawj plam plaws, sawv tsees chua ntias kuv sab tes ntawm niam hlob, kuv rov qab tuav nkaus. Kuv quaj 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 quaj, kuv caum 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 kuv niam na, ti nkaus puag tom ntug zos, kuv niam hlob yeej tuav rawv kuv ib sab tes, tab sis niam hlob kuj ho tsis muab kuv rub plam plaws kom plam plaws los rau hauv tsev thiab. Niam hlob kuv saib kuv quaj dhau thiab kuv nco kuv niam dhau, ces niam hlob kuj ywj kuv, cia kuv caum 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 kuv niam, niam hlob kuj caum caum kuv. Ti nkaus ntawm ntug zos, niam hlob saib ti ntug zos lawm tiag tiag, ces niam hlob muab kuv khawm nkaus. Ces niam hlob khawm nkaus kuv ces kuv zaum ntua kuv quaj. Quaj quaj kuv ntsia ntsoov kuv niam na, ntsia ntsoov kuv niam nrog kuv niam tus txiv tshiab thiab muaj ob peb tug Hmoob yog lawv cov kwv tij. Lawv taws kiag lub teeb, lawv taws kiag lub teeb nyem, lub cov teeb uas lawv hais tias teeb tsov los yog teeb miv uas muaj ob peb lub roj nyob rau hauv. Lawv ncaj qha mus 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 mus, kuv ntsia ntsoov kuv niam lub yees teeb, kuv niam lawv taws teeb ib leeg taws ib lub teeb, lawv mus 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 mus, hla plaws ib lub me nyuam roob ploj ntais lawv lawm, kuv haj yam quaj nrov haj yam mob kuv lub siab. Lawv rov qab nce hlo tawm plaws lub niag me nyuam kwj ha ntawd, ces kuv ntsia ces yeej tsis pom kuv niam li lawm, tsuas pom lawv cov yees teeb ciaj pluj plis pluj plis ploj ntais rau puag tim ntug zos ntxeev hlo sab roob rau sab nraud lawm. Ntuj, lawv muaj mob mob kuv lub siab, quaj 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 quaj, txhawv qab tag. Kuv tsis pom qab ua cas, ces kuv tus niam hlob cia li tuav kuv ib sab tes coj kuv los nrog niam hlob nkawd nyob. Peb pw ib hmos ces kuv quaj quaj, ib hmos tag kis qhov muag liab tag. Kuv txhawv qab tag, tag kis ces kuv yeej noj tsis tau mov li na, kuv tseem nco ntsoov los txog niaj hnub no. Ces niam hlob tau hais rau kuv hais tias kom mus nqa kuv cov khaub ncaws thiab mus nqa kuv tus muam cov khaub ncaws es los nrog niam hlob nkawd nyob. Tsis muaj leej twg ua mov rau wb noj lawm es los niam hlob mam hlub, niam hlob mam li ntxiv mam ntxhua mam ua zaub ua mov rau wb noj. Ces tsis pom qab ua cas, niam hlob tseem tau hais ib los rau kuv hais tias kom mloog mloog lus niam hlob thiaj hlub. Ces thaum no yus tsis muaj niam lawm thiab yus tsis mloog lus los ntshe luag yuav tsis hlub. Ces kuv tseem tau mus zuag tsuag tsuag kuv tus muam ob peb lub khaub ncaws ho kuv ob peb lub niag khaub ncaws. Lub caij nyoog no peb nyob toj siab thiab peb txom txom nyem, ces yus tsuas muaj tej niag khaub ris khaub tsho uas ntuag ntuag txom txom nyem xwb na. Ces los nrog niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob, ces ntuj, cas niam tsis muaj txoj hmoo es yus twb tsis muaj niam, lawv nim lees lees lav lav rau yus niam es yus niam thiaj li khiav mus yuav txiv lawm. Los cas kuv niam, koj nim yuav ua tau lub siab nyoos ua luaj, koj twb yeej paub hais tias txoj kev ua ntsoj ua ntsuag ces luag yeej tsis hlub. Koj twb yog tus paub thiab koj twb yog tus pom, es cas koj yuav mus yuav txiv koj ho tsis yuav tus txiv uas kom kam coj kuv thiab kuv tus muam wb nrog koj mus, es zoo thiab phem, txawm hais tias txiv tshiab yuav tsis hlub wb los tseem tshuav koj nyob rau ntawd. Es ntshe diav zaub diav mov es yuav muaj tus nrhiav rau wb noj kuv niam. Tu tu lub siab kawg nkaus li, tsis tau noj ib pluag los nco koj ua luaj. Pom luag tus tau noj es yus tsis tau noj los nco koj tag npaum os kuv niam. Niaj hnub no es koj mus ua neej es ntshe koj tshav ntuj nrig, me tub me nyuam ces ntshe koj mus yug tau tus tshiab, koj tseem hluas hluas, es ntshe koj yuav mus yug tau ob peb tug los pauv kiag kuv thiab kuv tus muam wb lub xub ntiag, wb txoj kev hlub ntawm koj es ntshe koj yuav tsis nco wb. Tab sis qhia rau koj nawb kuv niam, tiam neej no kuv tsuas muaj koj ib leeg yog kuv niam xwb. Kuv tsuas muaj koj tib leeg thiaj li yog tus yug tau kuv, muab tau kuv txoj sia rau kuv xwb, es kuv tus muam wb nco nco koj. Wb noj ib pluag los wb ntsia ntsoov koj, wb yuav haus ib qho los wb tsuas tshua txog koj. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog no, ces kuv tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd muaj ib daim teb nkawd yug qaib thiab yug npua coob coob, ces nkawd muab kuv xa mus zov qaib thiab zov npua. Nkawd yeej muaj ib tug tub thiab ib tug ntxhais na, tab sis lawv tus lawv yug tus pos choj xwb los lawv twb hlub hlub, ces lawv tsis pub leej twg nrog yus mus ua luag li. Ces thaum no ces sim neej no mas tsis tau luag kiag li. Thawj thawj hmo txiv hlob xa kuv mus zov qaib, mas kuv quaj quaj. Peb nyob rau toj siab xwb, ces cov niag noog uas quaj quaj ntaus txuas. Mas ntuj, tsaus ntuj zuj zus, quaj qab teb luag teb, lam hais tias lam muaj tej niag kwv tij neej tsa zej zog es tuaj ua liaj ua teb pawg lug es pw, yus pom hais tias lawv pw tid pw nrad pw pem thiab los ua cas. Tej niag hav qub teb xwb es luag tej twb tsis ua lawm, niam hlob thiab txiv hlob lawv cog nyuag nplej nyuag pob kws ua dog ua dig yug qaib lawm xwb. Es yeej tsis muaj leej twg, yus ntsia qhov twg tsaus ntuj nti xwb, yus tsuas rauv tau lub cub tawg ciaj ciaj xwb. Ces ntuj, peb plaub hnub mas niam hlob thiab txiv hlob nkawd mam li nqa ib qho txhuv tuaj rau yus ua mov noj xwb. Mas kuv ntshai ntshai ho nqa dej los mus nqa deb deb los siv xwb thiab. Muaj ib tag kis na, niam hlob thiab txiv hlob nkawd rov qab tuaj txog ces kuv cov txhuv tag. Qhov teeb meem uas kuv raug txiv hlob ntaus zaum no yog kuv cov txhuv tag, ces kuv tshaib tshaib plab. Ces kuv txawm tau mus yos tua noog, kuv nqa ib rab niag kav xum ces kuv txawm mus yos tua noog saib puas tau noog los ci noj. Ces kuv mus ntov tau ob lub pob tsawb los ci noj. Tab sis thaum kuv los txog ces niam hlob thiab txiv hlob nkawd twb tuaj txog, kuv sawv ntxov ntxov mus es thiaj muaj noog no ces kuv mus tom ntug teb xwb thiab yeej tsis tau luag yeej tsis mus deb. Ces kuv los txog ua cas kuv nqa ob lub pob tsawb thiab kuv tua tau ob tug noog los txog. Ces thaum no ces thaum kuv mus, ces kuv twb muab cov qaib tso ua ntej, qhib lub qhov rooj qaib, lub cooj qaib lawm, ces kuv mam li mus na. Ces kuv los txog ces cov qaib yeej tawm tag, tab sis niam hlob thiab txiv hlob nkawd tuaj txog. Ces txiv hlob txawm nug kuv hais tias kuv mus dab tsi lawm. Ces kuv hais tias cov txhuv tag lawm neb tsis tau tuaj, es kuv tshaib tshaib plab kuv mus yos ntov ob lub pob tsawb thiab kuv mus tua noog los ci noj xwb. Ces ua cas txiv hlob txawm tsawv nkaus cov pob kws saum nthab lauj rhe tau ob peb lub pob kws saud los. Lauj tau ob peb lub pob kws saud coj los dag tsuag tsuag w pub cov qaib, ua cas txiv hlob nug kiag kuv hais tias, pom ob tug lau qaib thiab ib tug me nyuam poj qaib lawm. Es ua cas kuv tuaj nyob es kuv mus laij thiab mus lees rau qhov twg lawm kuv tsis saib li, txiv hlob cov qaib pawv tag li. Ua yog tej qaib es coob li coob ua npoj ntws peb lub niag niam cooj qaib loj loj nkaus, xyov nws mus qhov twg lawm xwb los xyov yog nws mus deb tsis los noj qhov xwb. Txiv hlob cia li cem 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 kuv. Thaum no ces cem kuv txhub rau qhov ploj qhov tuag. Niam hlob txawm nthe kiag hais tias ua cas tej plis tej tsov no tseem muab kuv ob tug qaib tom thiab, yog tom cas tsis tom koj? Tom koj es nqaij thiaj li ntau, tom koj thiaj li txaus noj lawm ob peb hnub lawm es tom kuv tej qaib tej npua ua dab tsi? Niam hlob cem cem kuv, txiv hlob cem cem kuv li no, ces kuv quaj quaj xwb na, quaj quaj ces ib pliag txiv hlob cuab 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 qaib ncig qab vaj tsib taug, ua cas yeej tsis pom los li. Ces txiv hlob cia li los tsawv nkaus tau ib tug pas. Cov pas no mas tsis yog cov pas me me aiv na, cov pas no yog cov pas uas yog cov taws kheej uas kuv mus sau coj los rau taws, yeej luaj nkaus li ko riam thiab ko txuas na. Ces txiv hlob cia li tos nco xwb ces txiv hlob cia li tuav nkaus kuv ib sab tes ces nphawv nphoov rau kuv, txiv hlob tsis ntaus qhov twg. Txiv hlob ntaus kuv lub pob tw mob tiag tiag, ib sim neej no lawm kuv yug los loj hlob li no kuv tsis tau raug ntaus dua ib zaug. Thaum kuv txiv nyob kuv txiv plhws ntshis kuv rau xub ntiag. Kuv niam nyob los kuv niam yeej plhws ntig rau kuv rau lub xub ntiag es txiv hlob tua nkaus kuv ib sab tes. Es txiv hlob ntaus kuv mas kuv hnov mob tiag tiag kuv ua tsis tau li. Ces kuv khiav ncig pes lees txiv hlob los txiv hlob tua rau kuv ib sab tes ces txiv hlob muab ntaus, txiv hlob tsuas nthe tag zog hais tias, lwm zaus yog kuv tuaj es qaib tseem pawv npua tseem ploj li no thiab kuv ntaus kom koj tuag kiag ntawd. Koj tus neeg ntsej muag koj cov yuav nkim mov tag npaum li. Koj mas nkim kuv cov mov heev lawm lauj, kuv tu koj los tau ob xyoos ne zov kuv cov qaib xwb twb zov tsis tau. Es tej niag qaib tej niag npua no es nws muaj nws taw twb tsis yog kaw rawv hauv cooj rau yus saib. Tsaus ntuj yus cuab los kaw, sawv ntxov ces yus muab nws tso mus yos noj puag tom tej hav pob kws, tej hav qub teb lawm xwb. Es xyov yog plis muab tom nab muab thos lawm los xyov yog nws mus es txiv hlob nkawd tuaj nkawd cuab es tsis los xwb. Ces kuv cia li mag ntaus, kuv mob dhau lawm ces kuv nti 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 dim plaws ntawm txiv hlob sab tes uas tuav kuv sab. Ces kuv xav hais tias ntshe niam hlob yuav hlub kuv, niam hlob yuav pab kuv. Kuv khiav kiag mus khaub zig niam hlob, thaum kuv khiav kiag mus los txiv hlob yeej rho pas caum nplawm kuv. Kuv khiav kiag mus khaub zig niam hlob tuav nkaus niam hlob daim tw sev. Ces niam hlob, kuv hnov kiag tib lo hais tias, niag ntsej muag xuab, ces koj tseem los tuav kuv daim tw sev hle thiab. Kuv hnov kiag lo no xwb ces kuv yeej tsis paub hais tias yog tw sev hle los yog dab tsi li. Niam hlob zuag zog tau nkaus kuv lub tsho ntawm qaum xwb pwg. Niam hlob tib npuab kuv lub ntsej muag na, kuv ntshav ntswg si lawm. Ntuj lawm, tu siab tiag tiag. Tu siab tshaj plaws na. Los txog hnub no es rov qab muab xav yus lub neej ua noj ua ntsuag ua ntsuag. Zaj neej neeg thiab zaj dab neeg ntawm no, tus me txiv hlob los yog tus tij laug, koj zaj neej neeg koj muab piav los thiab koj muab hais los tu siab dhau. Kuv tua xov tooj ob peb zaug no, kuv tham koj zaj dab neeg los yog zaj neej neeg. Es kuv twb tsis yog tus uas raug txoj kev txom nyem li koj, los kuv twb hais tsis tau, kuv lub kua muag poob twb tsis tu li. Ces kuv tus niam hlob muab kuv npuaj ib teg, xyov yog ncaj kuv lub ntsej muag ua luaj li, ces kuv qhov ntswg ntshav si lawm. Ces txiv hlob saib kuv qhov ntswg ntshav si lawm lawm ces txiv hlob kuj tsum. Txiv hlob thiab niam hlob nkawd cem cem kuv ces nkawd cia li mus rau nram qab teb lawm. Nkawd yeej tsis quav ntsej hlo li hais tias yuav muab dab tsi coj los rau kuv pleev qhov ntswg los teev ntshav ntswg es kom ntshav tu, lawv yeej tsis ntshai yus tuag li. Pem ntuj los yus tshuav lawv, pem teb los yus tshuav lawv lawm xwb. Nyob ntev yus tsis pom qab tsis muaj chaw mus qhov twg es luag tsis hlub yus hlo li. Ces thaum no na, niam hlob thiab txiv hlob nkawd rov qab mus tsev ces nkawd tso tau ib hnab txhuv me me, thaj tsam li peb lus plaub lus ntawd cia rau kuv. Ces kuv zov zov qaib li no los ua ntu zus twb tau ib lub xyoos tom qab, lub caij nyoog no kuv muaj hnub nyoog thaj tsam li 9 xyoo los yog 10 xyoo lawm. Ces ob txiv hlob thiab niam hlob peb tsis teb tsaws chaw. Thaum no ces cov neeg khiav sib tw khiav ua ntu zus caum txiv hlob Vaj Pov mus rau sab teb chaws Thaib, yog hla mus rau sab teb chaws Amelikas. Ces cov Hmoob hauv peb zos no ces nyob nyob yeej pawv ib ob yig, nyob nyob yeej pawv ob peb yig. Ces lub sij hawm no ces yeej tsis tau muaj tsheb, tsuas khiav hav zoov hav tsuag, noj kaus xyoob kaus ntoo, los tag zog kom tshwm rau sab Paj Xav, los tag zog kom tshwm rau sab Nab Khoom, yog hla mus rau sab Thaib teb xwb na. Ces txiv hlob peb yuam roj sua hneev, kuv tus txiv hlob tsuas hais tib lo rau kuv hais tias, koj loj lawm, ces koj ev koj tus kwv na. Tus kwv no mas yog txiv hlob nkawd tus tub ntxawg na. Yog nkawd tus tub ntxawg, nkawd muaj peb tug me nyuam xwb thiab, ib tug ntxhais, ho ob tug tub, ces tus tub no tus tub ntxawg. Ces kom kuv ev tus tub ntxawg no, thiab kuv ev ib qho txhuv, thiab nqa tib lub me nyuam teeb xwb, ho niam hlob thiab txiv hlob nkawd ces ev ib leeg ib nra. Ces yus ces yeej tsis muaj ib daim khaub ncaws li na, lub sij hawm no ces muaj tib ce khaub ncaws hnav ntawm yus lub cev xwb. Ho khau ces rau sab khau log tsheb, tab sis mas tseem yog rau txiv hlob sab khau log tsheb uas qub qub uas txiv hlob tsis rau lawm xwb thiab. Ces kuv nco ntsoov peb pw kiag tsaug ib tsig zog ntshe thaj tsam li 9 moos 10 moos xwb lauj. Ces txiv hlob cia li tsa peb, ces ib leeg nqa ib qho khoom, ces rau siab ntso maub hav zoov. Maub tag zog tag zog tag zog tag zog tuaj lauj, txoj kev no mas zoo nkaus li ib txoj qub lws uas neeg mus liaj mus teb xwb. Ces tuaj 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 kaj ntug plaws, tuaj tuaj kaj ntug plaws ces xyov yog txog qhov twg li na. Ces txiv hlob hais tias kom peb nyob, txiv hlob mus nrhiav dej peb haus, ces txiv hlob mus ib pliag zog, ces txiv hlob rov qab los kuj nqa tau ib qho dej los rau peb sawv daws haus. Ces peb kaj ntug ces peb kuj nyob nyob qhov chaw no ntev loo, ces yuav luag tsaus ntuj ces peb rov qab maub tuaj dua. Peb tuaj tuaj li no, ces kuv saib kuv tus muam tuaj tsis tau li lawm. Kuv tus muam ces yeej yau kuv thaj tsam li ob xyoos ntau thaj tsam ntawd. Ces kuv tus muam tuaj tsis tau li lawm, kuv tus niam hlob muab tau ib pob khoom rau nws ev thiab ces tuaj tsis tau li. Ces peb yeej tuaj li no ua ntu zus, tuaj tuaj ces peb cov txhuv tag na. Peb cov txhuv tag ces txiv hlob yeej yuam kom kuv khawb qos, thiab yeej hais kom tus tij laug uas yog txiv hlob tus tub uas yog tus hlob kuv khawb qos, wb khawb qos. Wb khawb qos rau peb noj, ces kuv tus niam hlob cem cem na kuv tus muam ua tsis tau dab tsi. Kuv tus muam mas nws yog ib tug me me aiv yuag yuag xwb ces nws ua tsis tau dab tsi. Nws ev niam hlob pob khoom mas nws ev ntog mus ntog mus ntog xwb mas niam hlob, thaum twg ntog kiag mas tsis yog hais tias niam hlob mus tsa kiag na, ntog kiag mas niam hlob mus tsawv nkaus lub ntsej tsho uas yog lub ntsej tsho sab nraum nraub qaum, rub rhe, lub tsho Hmoob xwb thiab mas rub rhe. Rub rhe los mas tsis yog hais tias rub rhe los plhws hais tias pom raug qhov twg, pom raug koj mob. Ntuj, lawv yog yus niam yus txiv ces ntshe yus ntog li ntawd es twb los rub rhe yus hais tias pom raug koj mob, pom raug koj qhov twg. Tab sis niam hlob rub rhe kuv tus muam thaum twg mas rub rhe twb xyov tsis tau ntseg, mas twb tib npuag ncaj pob ntseg tib npuag pob ntseg, ho tej thaum ces yus yeej pom rho ob peb niag khauj tsiav rau yus tus muam. Tsis muaj qhov muag los cas yuav ntog li ntog xwb, lwm tus twb tsis ntog ces koj yuav ntog ua luaj. O, yus tsis pom qab, yus yuav hais los tsam niam hlob cem yus, yus yuav hais los tsam yus mag ntaus nrog thiab. Ces yus tsuas mus plhws plhws nws taub hau hais tias txhob quaj, peb kav tsij mus, txhob quaj tsam nyab laj hnov. Lub caij nyoog no los yeej tseem muaj muaj nyab laj zov kev, muaj muaj nplog zov kev na. Ces peb ua li no los ua ntu zus, ces peb twb los tawm. Peb taug kev, kuv nco ntsoov peb taug kev los thaj tsam li ib lub hlis kiag na, vim hais tias hmo ntuj ces los nruab hnub ces nkaum lawm. Ces peb los txog ntua tshwm plaws rau sab Paj Xas, ces tshuav ze ze peb nyob ntawm lub qaum roob no ces kuv yeej ntsia ntsoov. Lub laj roob no yog ib lub laj roob uas ntev ntev, ces ntsia kiag sab tid ces yog Thaib lawm xwb. Hla kiag tus dej nab khoom mus rau sab tid ces yog Thaib teb lawm xwb. Ces txiv hlob coj peb los nkaum ntawm lub roob ntev ntev no, lub roob no yog ib lub roob pob zeb pob tsuas ntev ntev. Xyov nws los nws qhov twg los, yus ntsia ces yeej ploj ntais rau puag pem ploj ntais rau puag nrad lawm xwb. Rov qab ces yog qub qab, ho mus ces yog hla dej ces mus rau Thaib lawm xwb. Ces peb los nyob rau thaj chaw ntawm no, ces peb los nyob tau ntev tiag tiag vim hais tias peb nrhiav tsis tau kev mus rau sab Thaib teb. Ces ntawm no ces roob zeb roob tsuas xwb, nrhiav qos noj nrhiav tsawb, nrhiav plawv tsawb noj los yeej nyuaj kawg. Ces thaum no ces qhia ncaj qha kuv tus muam tau tso kuv tseg nyob rau lub roob no tsuas no na. Txoj kev kuv tus muam tso kuv tseg nyob rau zaum no, yog yus niam yus txiv tsis ploj tsis tuag, yus niam yus txiv tsis tso yus ua ntsoj ua ntsuag, ces tej zaum kuv tus muam niaj hnub no yeej tseem nrog kuv nyob, kuv yeej muaj muam. Kuv tus muam tsis paub hais tias nws ntog ntog es raug nws sab ceg los xyov yog nws ntog ntog es mus ntsawm pob zeb. Ces kuv tus muam sab ceg ces kuv tus muam yeej mus tsis tau kev li na. Kuv tus muam mus tsis tau kev li, ces peb ho tsis hais tias los txog ntua es hla kiag mus Thaib teb thiab, peb ho pheej los nyob los nyob. Ces kuv tus muam ib sab ceg ntawm sab xis uas dhau plaws qhov hauv caug sab ncej puab, ces o o liab ploog ntsuab xiab xwb. Ces kuv niam hlob thiab txiv hlob nkawd yeej tsis khe nrhiav tshuaj rau li. Kuv tus niam hlob, kuv tus muam ces quaj zuav zuav mus ib ruam los mus tsis tau. Nws sab ncib puab ces tseem loj tshaj yus sab, yus yog txiv neej es tseem loj tshaj yus sab. Yus saib ntsoov nws ib sab ceg luaj ob sab lawm tiag tiag, mas kuv hlub hlub nws. Tej hmo thiab tej hnub ces peb yeej nrhiav tsis tau qos noj, yeej nrhiav tsis tau plawv tsawb noj li. Mas kuv nim zais ntshis ib qho plawv tsawb thiab kuv nim zais ntshis ib qho plawv uas cov txiv tsawb pob liab i zais ntshis es kuv cev rau nws, es thaum twg yog hais tias peb tsis tau qos noj tsis tau dab tsi ces kuv cev rau nws. Ces los rau thaj chaw no ces peb yeej tsis mus txuas txuas ntxiv li lawm, peb pheej nyob pheej nyob pheej nyob. Ces kuv tus muam mob loj zuj zus, ces tsis pom qab ua cas na, mus kev los mus tsis tau li lawm. Ces hnub no yog hnub peb yuav sawv kev hla mus rau sab Thaib, ces tab tom ho muaj ib yim ib tsev neeg, lawv los caum tau peb qab ces lawv los txog thiab. Ces ntshe txiv hlob nrog lawv sib tham pom qab hla dej tuaj mus lawm. Ces txiv hlob nrog rau kuv nrog rau txiv hlob ib tug tub, ces ntuj, peb mus maub ib hmos nrog rau tus txiv tsev ntawd thiab nws ib tug kwv. Ces peb maub ib hmos na, peb txiav cov xyoob ua lub phuaj es peb yuav hla tuaj mus rau sab Thaib teb. Ces peb ua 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 ib hmos mas peb nyiag kev xwb, rau qhov tias nws yeej, txoj niag kev hla mus rau sab qab teb ces yeej muaj ib txoj kev liab ploog lawm na nyob rau lub caij nyoog no. Tsuas yog hais tias tsis tau vam vam meej li txheej tam sim no, es kev tsis dub nciab tsheb tsis khiav vij vwg xwb. Ntev ntev yeej pom neeg dhau kev, ntev ntev yeej pom neeg dhau kev. Ces thaum no peb nyas nyas mus ua tau lub phuaj ntawd ces kuv tus muam na, peb rov qab los tos niam hlob thiab peb rov qab los tos tus muam na. Ces thaum no ces kuv tus muam mus tsis tau kev li lawm lauj. Ces kuv ces yeej ev rawv niam hlob thiab txiv hlob nkawd tus tub ntxawg uas tseem yau yau hnub nyoog ntshe muaj thaj tsam li peb lub xyoo ntau xwb. Ces kuv yeej ev nws puag pem zos tuaj mus txog rau thaj chaw no ces peb twb tuaj, peb twb siv sij hawm thaj tsam li ob lub hlis ntau peb thiaj tuaj txog qhov no. Peb ho tuaj nres no ntev ntev thiab ces siv sij hawm ntau ntau. Ces kuv tus muam mob loj loj, ces lub sij hawm no tej zaum txiv hlob thiab niam hlob nkawd yeej sib tham. Tej zaum nkawd yeej paub hais tias yuav hla dej thiab yeej paub hais tias coj kuv tus muam mus los ntshe yuav ua kev tab kaum, yuav ua chaw leg rau nkawd. Ces ntuj, hmo no peb mus kiag, ces kuv tuav nkaus kuv tus muam sab tes ces kuv tus muam yeej mus tsis tau kev li lawm, pw li pw lawm xwb. Ces yus los ua cas yus yuav ruam li yus thiab? Yus twb muaj cuaj xyoo kaum xyoo yus yeej tsis paub ib qho tshuaj yuav coj los qhwv yus tus muam sab ceg li. Yus tsuas paub hais tias txiv hlob kom mus yos qos ces mus yos qos, mus yos pob tsawb ces mus yos pob tsawb los noj kom txhob tuag xwb. Ces thaum no kuv tuav nkaus nws tes ces nws quaj las, nws sawv tsees nws quaj las xwb na. Ces niam hlob cia li chua ntia kuv tus muam sab tes hais tias, ib qho peb yuav tuag tag nrho, ib qho koj ib leeg tuag ces xum cia koj ib leeg tuag ntawm no cia peb mus, yog hais tias peb mus peb ciaj peb mam los tos koj. Koj tus muam na twb mus tsis tau kev lawm, koj tus muam na tshuav txoj sia li no lawm xwb es koj tseem pus mus, es tseem yuav nrog peb mus es yog hais tias muaj Nyab Laj caum es yog muaj Thaib caum ne es peb yuav ua cas? Es peb khiav tsis tau ces peb ham tsis tuag nrog koj tus muam xwb las. Me ntxhais, koj txhob tu siab na, koj kav tsij nyob ntawm no. Twb tshuav ib yav qos ntawm koj, koj kav tsij nyob ntawm koj ob peb hnub, yog koj sab ceg zoo no ces muaj neeg dhau kev koj mam tuaj, yog tias koj sab ceg tsis zoo no los ua ib siab na. Ob, thaum no kuv hnov kiag niam hlob cov lus no ces kuv kua muag poob nthav. Txiv hlob tsawv nkaus kuv sab tes, xav tias txiv hlob yog txiv es ntshe txiv hlob yuav muab kev ncaj ncees pub rau kuv tus muam. Txiv hlob tsawv nkaus kuv sab tes, pais ev me tub ntxawg tsuag tsuag es kav tsij pais thiab nqa pob mov su ntawm ko. Ces ntuj, peb cia li maub kiag los ces kuv lub siab yeej tsis kaj, kuv mus ib ruam nres ib ruam nres. Ces ntuj, tsis mus tiag tiag los yuav caum tsis tau niam hlob lawm, yuav rov qab los ua tsis tau li cas. Ces thaum no ces kuv lub teeb ces liab pluj pliv tsom pom ntawm ntsis ko taw lawm xwb. Ces peb twb los ib ncua deb tsawv, ces kuv lub siab tsis kaj li. Kuv lub siab tsis zoo li, kuv tsev neeg ces kuv txiv twb tuag lawm na. Ho kuv niam Ces twb mus ua niam tshiab twb noog tsis tau moo li lawm, tsuas tshuav kuv tus muam thiab kuv xwb. Ces txiv hlob lawv maub hav zoov ris ruag ris ruag dhau plaws lawm, yeej yog ib txoj niag qub kev ib txoj niag qub lw lawm thiab. Ces kuv xav zoj li cas los mob siab, kuv rov qab khiav ceev ceev los txog ntua ntawm kuv tus muam, kuv hais rau kuv tus muam hais tias, Me muam, txiv hlob lawv tsis yuav koj, txiv hlob lawv tsis pub koj mus, es kuv tseem ev ib tug me nyuam, kuv tseem ev txiv hlob nkawd tus tub ntxawg thiab ev pob khoom no thiab, kuv ev tsis tau koj. Es koj ua ib siab nawb mog. Yog hais tias muaj txoj hmoo koj tsis tuag, ces lawv qab muaj leej twg los dhau kev es koj nrog lawv los. Koj nrog lawv los es tij laug mam li nyob tim Thaib tos koj. Yog tias tij laug mus es mus nrhiav tau chaw nyob, tij laug nrhiav tau kev los tij laug mam rov qab los tos koj nawb. Thov lub ntuj thiab daim av pov hwm kom kuv tus muam tsis txhob ploj tsis txhob tuag, es muaj txoj sia nrog peb sawv daws nyob nawb. Lub sij hawm no ces kuv quaj quaj, kuv sov so kuv tus muam kua muag. Kuv tus muam los nws quaj quaj kawg nkaus thiab na. Thov zam txim ntau ntau thiab na tus tij laug, koj zaj neej neeg, koj zaj dab neeg txaus tu siab dhau lawm. Ntshe kuv lub suab yuav los tham thiab kuv lub suab yuav los muab piav tsis raws li koj lub siab xav thiab yuav muab piav tsis raws li koj lub siab ntshaw los kuv thov zam txim ntau ntau. Thov zam txim rau tsoom mloog tsoom saib sawv daws tib si. Es thov zam txim ntau ntau thiab coj caw nej nrog kuv koom thaum pib no mus kom txog rau thaum xaus, txawm hais tias yuav zoo li cas los kuv cia siab ntsoov ntsoov hais tias nej yuav nrog kuv koom tus tij laug thiab tus muam no zaj me neej neeg kom txog thaum xaus. Ces kuv quaj quaj kuv los plhws kiag kuv tus muam taub hau tag nrho so so nws cov kua muag muab nws khawm kiag rau xub ntiag. Ces kuv tus muam hais rau kuv hais tias, Tij laug, mob mob kuv sab ceg heev li os. Ces twb tsaus tsaus ntuj lawm, ces kuv thau kiag hauv plab tsho, muab kiag tau ib yav qos cev kiag rau nws hais tias, Yav no ces yeej ci siav siav lawm na, es koj tshaib plab es koj noj. Thiab kuv muab kiag tau ib qho dej nyob hauv lub npis loos ntsuab ntsuab. Kuv muab kiag kuv lub npis loos ntsuab ntsuab tau dej cev kiag rau nws, ces kuv plhws kiag nws taub hau, ces kuv yeej paub tias txiv hlob lawv mus deb heev lawm. Tab sis txoj qub lw no mus txog rau nram lub phuaj uas peb ua hla mus rau sab Thaib teb ces kuv twb pom qab. Ces kuv rov qab caum lawv ceev ceev, caum caum ces txiv hlob lawv twb mus yog luag tshwm nram kev lawm na. Txog ntua nrad kuv caum kiag tau lawv ces txiv hlob tsawv nkaus kuv lub pob ntseg ces kuv hnov kuv cov quav ntsej ces dhia nrov nrij nrij nrhawj nrhawj, ho txiv hlob tib npuag kuv ntsej muag. Koj xav tuag ua cas koj tsis tuag koj es koj ev rawv kuv tus tub es ces koj tseem khiav rov qab mus saib koj tus muam thiab. Npaum li koj ces koj kuj rov qab mus nrog koj tus muam nyob lawm as. Ces kiag kuv ob peb los nthawv nthav li no xwb ces kuv tsum lawm thiab. Ces kuv ces kua muag si lawv xwb. Ces peb taug kev zoj tib nyuag pliag ntshis xwb mus txog ntua rau hauv hav dej. Ces peb nquas kiag lub phuaj ntawd mus na, peb nquas kiag lub phuaj txog ntua rau sab tim ntug dej xwb, ces ua cas yeej muaj ib co neeg tuaj tos peb nyob rau sab tid. Ces txiv hlob thau kiag tau peb choj nyiaj cev kiag rau lawv xwb. Ces lawv tseem coj peb, lawv coj ib co niag tsheb qub qub, lawv hu ua cov tsheb xoom thiaum no, tuaj tos kiag peb ces los txog ntua rau qhov chaw uas cov neeg tawg rog, cov neeg cob fab ib yam li peb los nyob nyob ces yeej muaj neeg coob coob heev. Ces thaj chaw ntawm no ces kuv kuj tsis paub zoo thiab nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd na, tab sis tam sim no no ces yus paub zoo, thiab tom qab no ces kuv mam paub hais tias peb tuaj nyob rau Vib Nais na. Peb tuaj nyob rau Vib Nais ces tuaj nyob nyob ces kuv twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 12 13 xyoo. Kuv nco ntsoov hais tias yus twb txawj txawj nyiam hluas nkauj lawm. Ho tus tij laug uas yog txiv hlob tus tub ces twb yuav nyab lawm. Ces ntuj lawv ua cas luag muaj niam muaj txiv es luag yuav nyab, niam hlob thiab txiv hlob lawv, niam mus ua tshoob rau niam mus nta tsuag tsuag rau. Ces kuv nyiam nyiam ib tug hluas nkauj ces cov neeg hnub nyoog ib yam li kuv yeej pom pom luag yuav poj niam lawm thiab. Ho nyob li ntawm yus los qhov qab yus tsis tau nrog luag noj li ces yus yeej xav xav muaj ib lub neej es seb yus lub neej puas zoo puas kaj siab. Ces kuv hnub nyoog muaj thaj tsam li 12 xyoos ntau 13 xyoos ces twb txawj txawj nyiam hluas nkauj ces yeej xav xav kom yus loj tsuag tsuag es yus yuav poj niam. Kuv yog ib tug neeg loj siab tes taw npag npag thiab ces kuv yeej tiav tiav me nyuam hluas nraug tsawm tsawv, txawj txawj nyiam hluas nkauj lawm. Muaj ib tag kis thaum sawv ntxov niam hlob thiab txiv hlob nkawd pem nram tab laj los ces nkawd txawm yuav tau ib tug qaib los. Mas peb nyob rau thaj chaw ntawm no mas yeej txom txom nyem tshaj plaws, ua ntej yuav tau noj ib daim nqaij qaib, yuav tau noj ib daim nqaij, yuav tau noj ib lub qe xwb ces yeej yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws. Yus yeej pom pom luag tej noj thiab tab sis tsheej niaj tsheej xyoo ces yus yeej tsis tau noj tsis tau saj ib diav kua hais tias qab li cas li na. Ces ntuj niam hlob, cas koj lub siab es yuav phem tag npaum. Kuv ua koj qhev log thiab. Peb los nyob rau lub teb chaws Thaib ntawm no nqa dej deb deb xwb. Mas niam hlob hais tias niam hlob khaus khaus ib ce, niam hlob yuav da dej rhaub xwb. Los yus yeej mus kwv dej deb li deb, tsheej niag lav kev tsheej niag mais kev, los hliv kom puv lub lauj kaub ntawd es rhaub dej rau niam hlob da. Yeej ua li ntawd los tau tsheej niag xyoo es niam hlob yeej tsis tau mus da dej nram kwj deg nram hav dej li, nram qhov chaw uas sawv daws da da dej li. Tej thaum mas txiv hlob tseem nrog niam hlob da thiab mas yus tseem tau nqa ntau li ntau. Tab sis hnub no ces niam hlob thiab txiv hlob nkawd yuav tau ib qho nqaij qaib coj los noj, ces yeej qhia ncaj qha tsis mom txheej na. Nkawd hau ib qho zaub xyaw rau, ces niam hlob daus kiag ib tais mov rau kuv. Niam hlob ib sim neej kuv nrog niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob yog peb noj coob coob niam hlob yeej daus li no los ua ntu zus. Kuv yeej tsis tau koom tais koom diav nrog kuv tus niam hlob thiab txiv hlob lawv li. Niam hlob cev kiag ib phaj mov rau kuv, cev kiag ib rab diav daus kiag muaj peb plaub diav kua hliv kiag rau, daus kiag ob peb kaj zaub pov kiag rau saum kuv lub tais xwb ces kuv ntsia ntsoov ua cas nqaij ntau twb ntau ua luaj thiab cas ho tsis daus ib daim nqaij kuv noj li. Ces ntuj kuv ke noj kua muag poob dawb vog ke noj, yus yuav hais tias yuav noj nqaij los tsam lawv cem lawv ntaus ces kav liam. Kuv noj kua muag poob dawb vog, noj kua muag poob dawb vog ces kuv txawm nqa kiag phaj mov tawm kiag mus noj rau nraum zoov. Kuv ntsia lawv cov phaj nqaij ces kuv nqhis dhau ces kuv ua tsis tau. Txhua txhua zaus kuv tus niam hlob daus mov rau kuv mas yus noj tag, yuav tsau thiab tsis tsau los yus yeej tsum xwb. Yog yus txawm thov noj ntxiv thiab yus txawm hais thiab ces lawv yeej cem, thaum lawv siab lus ces lawv yeej ntaus yus, ces kav liam. Lub neej ntsuag ces tsuas yus txoj sia tsis tu xwb. Kuv tawm plaws nraum zoov ces tus kwv ntxawg no nws twb muaj hnub nyoog ntau tsawv lawm na, nws twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 5 lub xyoo 6 lub xyoo lawm. Ces kuv noj noj mov nws tawm plaws tuaj, nws mas nws ncawg ncawg kuv tag zog. Nws tawm plaws tuaj ces nws txawm hais rau kuv tias, Tij, ua cas koj ho quaj thiab cas kuv niam ho tsis muab nqaij koj noj, peb twb noj nqaij ntau ntau ne? Ces nws ib tug ncej puab nkhaus vos na. Ces nws noj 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 ces nws twb ntxo kiag ib qho ntawm qhov ncauj cev rau kuv. Ces kuv hais rau nws tias koj kav tsij noj xwb. Ces nws txawm rau rau siab noj ces ntshe nws tsaus, nws tsaus kiag lawm. Ces nws tus ncej puab na, nws twb tsaus, nws twb noj tag nws phaj mov, nws twb tsaus. Ces nws thiaj tus ncej puab nws twb noj tag, tshuav tej niag nqaij los los pob txha lawm xwb. Ces nws cia li cev kiag rau kuv tias, Tij, muab rau koj noj, kuv tsis noj, kuv tsaus lawm. Ces niag kwv no mas ib sim neej qhov twg yog muaj pob txha ces nws yeej tsis noj lawm. Nws yeej zoo li ntawd ces nws cev kiag nws tus ncej puab uas yog tus pob txha los los nqaij lawm xwb cev kiag rau kuv. Ces ntuj, cas yus yuav nqhis tag npaum, kuv muab cua lwj cua liam, kuv nyuam qhuav noj kiag tib kaug lub pob qij txha xwb, ces kuv ntsia kiag cas tus kwv ntawd pawv mus rau hauv tsev lawm. Ces thaum no ces txiv hlob thiab niam hlob lawv los kuj noj mov tsum zom zaws. Ces niam hlob cia li nthe ib suab nrov nrov hais tias, Koj tus ncej puab ne, koj muab ua twg lawm? Aub muab noj los yog koj muab rau leej twg lawm? Thaum no ces kuv ceeb tib plhaw lauj. Kuv ceeb tib plhaw es kuv yeej paub kiag tias ntshe niam hlob tuaj pom niam hlob yuav muab kuv ntaus. Tab sis kuv kuj ho zoo siab thiab ho qab dhau, ces kuv twb zoo siab hais tias tus kwv zoo siab muab rau kuv noj. Ces tus kwv hais tias, hnov kiag tib lo hais tias, tij noj lawm. Nws los cas nws yuav ruam li nws thiab tsis paub pab yus hais tias kuv muab rau nws noj, kuv noj txaus kuv noj tsau lawm kuv muab rau tij laug noj pob txha, ua cas ho tsis hais li no es ho tias tij noj lawm. Niam hlob tawm plaws tuaj ces niam hlob niag ntsej muag ntsuag plab loj tsis muaj ntsej muag ntsuag plab loj, niag ntsej muag dev thawj thiab tsis muaj dev thawj thiab, niag ntsej muag cuab dab cuab tsov npaum li ub npaum li no. Kuv nco ntsoov ib lo nawb, niam hlob koj hais rau kuv hais tias, yog hais tias koj tsis loj zog koj tsis ua tau qhev ces kuv yeej muab koj tso pov tseg tuag nrog koj tus muam puag tim Paj Xa puag tid lawm, kuv yeej tsis coj koj los txog teb chaws Thaib los txeeb kuv noj los txeeb kuv haus li no. Koj niag ntsej muag ntsuag plab loj ko es, yug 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 koj los txog niaj hnub no es, tus me nyuam tus ncij puab qaib xwb koj tseem muab txeeb noj thiab. Niam hlob tsawv nkaus kuv sab tes, tsawv nkaus kuv lub phaj mov tib npuag kuv lub ntsej muag, kuv ntsej muag los mov tag nrho. Kuv tus ncij puab pob txha qaib ces xyov ya rau lub rooj teb twg. Kuv twb tsis tau hais ib lo lus li na, tsis tsim nyog niam hlob yuav ntaus kuv tag npaum. Niam hlob tsawv nkaus kuv ib sab ntsej tsho ces niam hlob npuaj kuv lub ntsej muag. Niam hlob yog ib tug neeg ntaus kuv thaum twg ces npuaj kuv lub ntsej muag nkaus nkaus xwb. Niam hlob twb xub xub muab kuv lub phaj mov tib npuag kuv lub ntsej muag lawm, ces niam hlob mam li tsawv nkaus kuv lub ntsej tsho, tuav nkaus kuv yim cuaj kaum npuag yim cuaj kaum npuag. Thaum no ces kuv twb loj siab txij nkaus niam hlob lawm thiab. Tsuas yog hais tias yus lub cev tsis tau yog ib tug hluas nraug loj xwb, yus yog me nyuam hluas nraug nce ncua lawm. Los kuv yeej raug niam hlob ntaus li no tas li. Niam hlob ib yim cuaj kaum npuag yim cuaj kaum npuag ces thaum no ces kuv thaiv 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 kuv lub ntsej muag raug kuv sab tes ces ntshe niam hlob mob tes los yog cas. Ces niam hlob tseem npau taws ces niam hlob tseem mus lauj kiag tau ib yav qws, yav qws no ces loj no yog ib yav taw kheej luaj nkaus caj pas. Ces yog kuv tsis khiav ces kuv paub hais tias niam hlob chim, niam hlob yeej tsis yoog niam hlob lub zog. Ces yog tias kuv mag qws no thiab kuv mag tus qws no txog txij niam hlob zoo siab ces xyov kuv puas zoo ua neeg lawm. Vim niam hlob ib txwm ntaus kuv ncaj dab tsi ces nws yeej tsis yoog nws lub zog li. Tab sis zaum no tus qws loj dhau kuv ntshai. Kuv thiaj li khiav mus vuag txiv hlob, txiv hlob tab tom nqa ib rab riam tuaj tas tas. Nqa hlo ib rab riam tuaj tas tas, nyuam qhuav tam kiag ob peb nyuag teg xwb kuv cia mus vuag txiv hlob. Mus qhov twg los tsis dim ces mus vuag txiv hlob. Ces niam hlob cia li hais tias koj niag ntsej muag ntsuag plab loj ntawm ko yog koj tsis qhia cai koj tsis rho qws rau ces kuv tsis yuav nws, kuv tsis yuav koj li na. Tim koj yog lawv tus txiv hlob es kuv thiaj li ua qhev tag npaum no xwb, thiaj li khwv iab khwv daw rau noj tag npaum no xwb. Koj sim saib seb mas kuv twb daus nqaij daus mov rau noj npaum li ntawd tseem muab tub ntxawg tus ncej puab qaib txeeb noj, tub ntxawg twb tsis tau noj thiab na. Ntuj txiv hlob, koj twb yog ib tug txiv, koj twb yog peb niam peb txiv, ua cas koj tsis saib qhov tseeb li? Txiv hlob cia li tsawv nkaus kuv sab tes, tsawv nkaus kuv lub caj dab, rub rhe sab tes tuav nkaus kuv lub caj dab, txiv hlob cia li tsawv nkaus txiv hlob rab riam na. Thaum no ces kuv yeej tsis faj, yeej tsis nco qab thaiv, tsis nco qab ua cas li. Kuv xav ntshe txiv hlob yuav tsis ua npaum li ntawd. Txiv hlob tsawv nkaus txiv hlob rab riam tib riag rau kuv, tab sis ho zoo, ho muaj txoj hmoo hais tias txiv hlob tib maum pluav riam rau kuv ho tsis yog sab qwb riag, ho tsis yog sab hniav riam, ho yog sab pluav riam ua da da ntawd xwb. Tib npuag ces kuv qhov ncauj ntshav si lawm. Kuv ib tug hniav ces yeej poob thav tam sim ntawd na. Los txog niaj hnub no ces kuv tus hniav no yeej tseem los, kuv tus hniav no yeej tsis muaj na. Tu siab tshaj plaws cov phooj ywg, kuv ib tug hniav poob thav, ces kuv quaj quaj ntshav si lawm ces txiv hlob kuj tsuj. Tau ob hnub tom qab, ces kuv ib tug hniav uas puab tus ntawd ua ua zog ces cia li los lawm thiab. Chim chim lub siab os lawv txoj kev ua hlub. Txoj kev ua ntsoj ua ntsuag ces leej twg los yeej tsis xav ua na. Tab sis nyob li ntawm kuv txoj hmoo es nws tsis muaj txoj hmoo zoo, es kuv txiv tau tso kuv tseg, kuv niam los tau mus yuav txiv tshiab lawm thiab. Kuv nrog niam hlob txiv hlob nyob los nws nyob cuaj dab cuaj tsov los txog niaj hnub no. Tom qab tau tsis ntev no xwb ces kuv tus txiv hlob kuj tau tso peb tseg, tus niam hlob kuj tau mus ua neej tshiab lawm thiab. Nyob nyob tom qab los tau ob lub xyoo tom qab, ces peb thiaj li muaj npe tuaj teb chaws Amelikas, ces kuv kuj tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm thiab. Tab sis peb thooj txhij muaj npe ua ke ces wb tau cog lus hais tias tuaj txog teb chaws Amelikas es mam li sib yuav. Ces cuag li txoj hmoo kuj zoo, peb sawv daws tau tuaj teb chaws Amelikas tag nrho. Tus kwv ntxawg thiab tus muam thiab tus tij laug uas yog tus txiv hlob no, peb tug me nyuam peb tuaj teb chaws Amelikas tag nrho. Ho li ntawd tus niam hlob ces nws mus yuav txiv tshiab, ces lawv kuj tsis muaj npe tuaj, tsis paub hais tias yog ua li cas. Nyob rau lub caij nyoog tam sim no, ces noog tsis tau moo thiab tsis paub hais tias yog vim li cas tus niam hlob thiab nws tus txiv tshiab lawv ho tsis tau tuaj sab teb chaws Amelikas. Tom qab peb tuaj txog rau teb chaws Amelikas ces kuv tus hluas nkauj wb thiaj li tau sib yuav na. Tau sib yuav los yus tsis muaj niam muaj txiv los nta yus lub cuab yim neej, ces tsuas qhia rau tej neej tsa hais tias sib yuav lawm xwb. Wb yeej tsis tau ua tshoob li. Twb tau tsib lub xyoos tom qab no kuv twb khiav ncaim ntawm tij laug thiab niam tij uas yog tus txiv hlob, tus tub hlob. Kuv los nyob rau sab Xam Phos ces twb los ua hauj lwm, wb twb muaj ob tug me nyuam, ib tug tub ib tug ntxhais. Ces thaum no mam li khwv khwv nyiaj mam li ua tshoob rau niam tais thiab yawm txiv lawv tag. Twb tuaj txog rau sab teb chaws Amelikas no twb zoo siab twb ua neej los tau plaub tsib lub xyoo lawm. Ces tus kwv na, tus kwv uas kuv ev ev nyob rau sab teb chaws Nplog tuaj rau sab teb chaws Thaib uas yog txiv hlob tus tub, nyob nyob ua cas nws ho tuaj saib wb, nws hais tias nws tuaj saib nws tus hluas nkauj nyob rau sab Xam Phos no. Ces nws tuaj nrog wb nyob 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 tau ib lub as thiv, ces yeej tsis paub li hais tias tej teeb meem no es nws yuav tshwm sim rov qab quas qees li no. Twb tuaj tuaj nyob nyob tau ib lub as thiv xwb, tuaj nyob tau ib lub vij ces nws tseem rov qab lawm. Ua cas kuv mus mus hauj lwm, kuv rau rau siab khwv rau lub neej tag zog. Kuv ua hauj lwm thaum sawv ntxov txog ntua rau thaum 10 moos 11 moos ib tag hmo kuv mam li los txog tsev. Ho nyob li ntawm kuv tus poj niam ces nws yog ib tug poj niam xwb ces kuv yeej tsis cia nws ua hauj lwm ntev ntev. Nws txoj hauj lwm ces pib thaum 8 moos txog rau 4 moos 5 moos, tej thaum 3 moos xwb ces nws twb laib los tsev lawm. Ces feem ntau ces nws yeej yog tus los saib me nyuam thiab los tos me nyuam tos tsev kawm ntawv, thiab nws kuj yog tus los ua zaub ua mov tos kuv txhua txhua zaus. Lub neej zoo zoo sov sov siab kawg nkaus, txoj kev ua ntsoj ua ntsuag ces twb dim plaws lawm. Yus tseem xav hais tias rau rau siab es kom tej me tub me nyuam txhob ntshaw leej twg, lub neej yav tag los ces yus twb ntshaw ntshaw txaus lawm es yuav tsis pub yus tej me tub me nyuam ntshaw. Ua cas tus kwv mus kiag tau ib lub hlis xwb ces rov qab tuaj, ces hais tias nco nco hluas nkauj thiab xav tuaj ua si es tuaj. Ces kuv kuj tau hais rau tus kwv na hais tias tseem tshuav kuv ua koj tij ua niam ua koj niam koj txiv, es nyiam tus poj niam twg thiab ho xav nyob pem no los yuav poj niam es los caum kuv, yog koj tsis xav mus nyob rau yav qab teb mus caum tij laug nrad. Ces ua cas kuv kaj ntug plaws sawv ntxov kuv pais hauj lwm, kuv poj niam los kuj pais hauj lwm thiab, nyias pais nyias hauj lwm. Ua cas thaum txog rau lub sij hawm thaum kuv rov qab los tsev ces yog 9 moos, ua cas kuv los txog tsev, kuv los nias qhov rooj ob peb zaug, ces kuv tus poj niam mam li sawv los qhib kuv qhov rooj. Ces kuv saib kuv tus poj niam zoo nkaus li coj txawv txawv, tab sis kuv kuj tsis ntaus nqi li cas thiab. Ua cas ib pliag wb mus pw, wb mus nce chaw pw, ua cas kuv nco nco kuv tus poj niam, kuv muab nws rub los khawm zoo nkaus li nws coj txawv txawv. Tab sis kuv nco nco nws ces kuv muab nws hnia hnia, kuv muab nws rub los puag kov kov nws tej xub ntiag. Ua cas kuv cev tes mus kov poj niam, kov tas li txoj kev niam txiv, ua cas nws ntub ntsuav zoo nkaus li nyuam qhuav nrog txiv neej pw tag. Ces kuv yeej xoom xaiv na, kuv yeej xoom xaiv, Ces kuv hais tias ua cas koj txawv txawv koj zoo no? Ces kuv tus poj niam tau hais rau kuv na, ab luag nco nco yus es, luag kov kov luag thiab yus luag nco nco yus ces ham tsis zoo li no los mas poj niam thiab txiv neej ces ham tsis zoo ib yam xwb mas. Ces tag los no na, ces kuv kuj tsis ntaus nqi li cas thiab, tab sis kuv yeej xav hais tias ib sim neej yus yeej nrog nrog poj niam pw lawm, poj niam yog thaum tsis tau nrog txiv neej pw, txawm hais tias nws tej chaw mos yog ntub ntsuav los yeej ntub txawv. Nrog txiv neej pw tag nws ntub yeej ntub txawv, yus yeej paub na. Tab sis kuv kuj tsis pom qab ua cas ces kuv kav liam, ib sim neej yeej sib sib hlub ces tsis xav muab qhov phem coj los hais. Ces tag kis sawv ntxov ces noj tshais tsuag tsuag tag nrho ces kuv tus poj niam tau tsav tsheb mus ua hauj lwm lawm thiab. Kuv los kuj tsav tsheb tuaj ua hauj lwm lawm thiab. Ces hnub no kuv twb xav tau tsis zoo hauv kuv lub siab lawm ces kuv thiaj thov kuv tus thawj coj kuv los tsev ntxov. 7 moo tsaus ntuj xwb ces kuv twb los txog ntua tsev. Ua cas kuv los txog tsev ces cuag li dab ua siab thiab los xyov yog dab qhuas qhib qhov ncauj qhib qhov muag. Yus yog neeg zoo zoo, yus yog neeg dawb huv es ntshe dab qhuas qhib qhov muag los yog ua cas. Ntawm kuv lub qhov rooj vag ces nws khoob ib qho ces kuv txawm xauj mus, kuv twb los nres tsheb ib pliag ntshis. Ces kuv xav xav, ces kuv txawm xauj, lam xauj raws li yus txoj kev uas yus lub siab tsis kam. Ua cas kuv xauj nyob rau sab tom kuv lub nkas las uas rau tsheb, ua cas kuv pom kuv tus poj niam thiab kuv pom kuv tus kwv nkawd sib caij pes dawv tab tom ua niam txiv. Kuv saib mas kuv tus poj niam tab tom tuaj nkaus saum toj mas plis pliaj ntus rau saum ntuj rau ncauj u, nkawd tab tom sib sib hlub, tab tom zom zom zeb tuav cos cuag npaum nkaus li yog niam txiv uas sib sib nco sib sib hlub, muaj muaj kev zoo siab tag zog. Ces kuv chim tshaj plaws na, chim chim tshaj plaws tab sis kuv tsis pom qab ua li cas ces kuv kav liam. Yog nthe yog qw los yus nyob sab nraum no, lawv nyob sab hauv, tsam ib pliag yus ho tsis muaj pov thawj thiab ho yog yus niag kwv kiag xwb thiab ces kuv kav liam. Ces kuv los pw pw hauv tsheb, nyob nyob hauv tsheb, tswj kuv lub siab kom tus, tswj tswj kuv lub siab tus, ces kuv rov qab mus xauj, ces twb pawv nkawd tag lawm. Ces thaum no kuv thiaj los nyem lub tswb ces kuv poj niam tuaj qhib kuv, mas nws coj txawv txawv tag zog zoo nkaus nws ntshai ntshai thiab zoo nkaus li nws yeej ceeb ceeb kuv ntshai ntshai kuv tag zog. Ces kuv kuj kav liam tab sis hmo no ces kuv tsis thab nws li, kuv ua tus sab sab ces kuv cia li pw lawm xwb. Ces tag kis sawv ntxov ces kuv kuj tuaj hauj lwm li qub. Ces hnub no yog hnub Friday uas yog hnub vas xuv na, ces kuv tau thov kuv tus thawj coj, ces 6 moo tawm xwb ces kuv tawm los mus tsev. Kuv kuj coj kuv ib tug kwv tij uas kuv tuaj zeem tshiab sib paub nyob rau sab teb chaws Amelikas, nyob rau lub nroog Saint Paul ntawm no. Nws nrog kuv los tsev, ces wb rov qab los, rov qab los xauj qhov qub dua. Ces cas pom kuv tus kwv tab tom nqa ib daim pam hauv tsev tuaj pua ntawm kuv lub qab nkas las tsheb. Qhov uas nkawd tuaj pw ntawm no ua niam txiv thiab tuaj pw ntawm no zom zeb cuav tuav cos, mas nyob rau sab hauv tsev ces kuv muaj ob tug me nyuam, ib tug ces yeej paub paub tab lawm, ho ib tug ces tseem yaus. Es ntshe nkawd ntshai tsam me tub me nyuam ho pom es ho qhia kuv los yog ua cas, nkawd thiaj li tuaj pw nram sab qab nkas las nram no. Tab sis li ntawm kuv tus poj niam ces nws xav tsis txog na hais tias kuv lub qhov rooj es nws yuav xauj pom nyob sab nraum no yuav xauj pom sab nram. Ces o, kuv ntsia ces kuv yeej xav lawm hais tias yuav tsum zoo li qub xwb li. Ces kuv nyob nyob ib pliag, ces kuv rov qab mus xauj dua. Ces ua cas rov qab zoo li qub dua, kuv tus kwv tuaj loo saum toj rau siab ntso. Ces kuv los hais kiag rau kuv tus tij laug hais tias nrog kuv mus xauj, muaj dab tsi wb mam tham. Ces kuv tus tij laug wb mus xauj kiag, ob leeg mus xauj pom tseeb tseeb kiag. Kuv tus poj niam ces tab tom tig loo pob tw, ces kuv tus kwv ces rau siab ntso. Ces o, zaum no kuv tus tij laug tias pom tsis pom los twb pom npaum no lawm, pov thawj muaj tsis muaj los twb muaj koj thiab muaj kuv wb, cia li nthe xwb. Ces o, tom no ces kuv twb tsis tau teb, ces kuv tus tij laug cia li nyem lub tswb cia li nthe cia li hu nrov nrov. Ces o, nkawd sib tw vog ub vog no khiav mus rau hauv tsev, ib pliag ntshis twb thaj tsam li 5 nas this na. Ces kuv tus poj niam mam li rov qab tuaj qhib kuv qhov rooj mas nws ua ntsej muag liab ploog mas nws ntshai li ntshai xwb. Ces kuv kuj tsis hais ib los dab tsi li, kuv cia li tsav tsheb ncaj qha los hauv tsev. Kuv tus txiv hlob uas yog kuv tus tij laug, wb ncaj qha los hauv ces kuv cia li hu kuv tus kwv thiab hu nkawd wb los noog zoo zoo. Ces kuv tus kwv cia li quaj lam lam kiag rau kuv hais tias yeej muaj li qhov kuv pom. Ces kuv tus poj niam ces nws tau teb kiag rau kuv na, yeej tsis hais dab tsi li. Pom tsis pom los koj twb pom tag lawm, pov thawj muaj tsis muaj los koj twb muaj lawm ces koj twb pom lawm ces kuv tsis tham yuav lees rau koj. Ib sim neej kuv yau yau me me kuv tham koj tib leeg yuav kiag koj xwb es kuv xav xav paub hais tias lwm tus txiv neej zoo li cas es kuv thiaj ua yuam kev lawm. Hnub no koj yuav yuav kuv los yuav, koj tsis yuav kuv los kav liam, kuv yog tus txhaum los ces kuv mam li tawm. Nws yeej tsis hais txog qhov yuav thov kuv yuav thov txim yuav kho ntsej kho muag dab tsi li. Ces thaum lawv lees li no tag, ces kuv chim chim, ces kuv cia li hais rau kuv tus tij laug wb hais tias wb mus pw tom koj. Ces wb cia li tsav kuv lub tsheb tawm los wb cia li mus pw tom kuv lawm. Ces kuv tus kwv thiab kuv niag poj niam nkawd cia li pw hauv kuv lub tsev. Tsis paub hais tias hmo no nkawd pw ua ke los xyov nyias pw nyias li. Ces kuv tsis tos ntev na, tib hmo tag kis xwb ces kuv hu cov neej tsa thiab hu cov kwv tij tuaj sib tham. Ces kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias txawm kuv nyob los kuv paub tias koj tsis hlub kuv lawm. Ces txawm koj tsis nrauj kuv los kuv yeej yuav nrauj koj, kuv xav rov qab mus ua hluas nkauj dua ib zaug ntxiv. Nyob rau lub caij nyoog tam sim no ces kuv muaj hnub nyoog 31 lub xyoo na. Tab sis nyob li ntawm kuv tus poj niam, ces nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog 24 25 lub xyoo xwb. Ces kuv chim chim tas zog ces cov neej tsa lawv hais tias, saib nyob rau ntawm koj ua yawm yij xwb, koj yuav los peb ntuas, ho koj tsis yuav los kawg peb nrhiav tus tshiab rau koj xwb, peb tus neeg yog tus tsis zoo. Peb tus neeg es yog tus txhaum lawm ces tsis pom qab yuav hais cas. Ces thaum lawv teb li no thiab hais li no, ces kuv kuj tau txiav txim siab hais tias nrauj los nrauj. Koj yuav muab hu mus tom Meskas, koj yuav muab hu mus tom pau lis, los txoj cai teb chaws no poj niam yog tus coj xis. Mus txog tod los luag hais tias luag txaus siab ces koj yeej hais tsis tau li cas, koj yeej ua tsis tau dab tsi. Ces muab sib tham tham na li kwv tij neej tsa, muab sib tham li kev neej kev tsa, ces wb muab wb sib faib. Ho kuv tus kwv ces thov thov txim kuv xwb. Ces muab noog pos moog noog ntsis los ces qhov tseeb lawm tsis yog kuv tus kwv thab kuv tus poj niam na. Kuv tus poj niam nws yog tus thab kuv tus kwv. Thaum xub thawj ces nws tau hais rau kuv tus kwv hais tias, xav sim txiv neej ib zaug uas tsis yog koj tus tij laug seb zoo li cas, ib sim neej kuv tsuas ntsib koj tus tij laug nkaus nkaus xwb. Tab sis nyob rau hmo ntawd ces kuv tus kwv nws mus nrog hluas nkauj haus dej haus cawv los es nws twb qaug qaug dej rau qaug cawv, ces thiaj li yuam kev li ntawd. Ces txawm yuam kev los ces muab noog los mus ces thawj thawj zaug uas kuv tus kwv tuaj saib kuv, ces nws twb thab kuv tus kwv, ces nkawd twb muaj txoj kev niam txiv txoj kev sib daj sib deev puag thaum ntawd ua ntu zus los lawm, tab sis kuv twb tsis paub li. Ces peb muab sib tham tso tseg li no ces kuv tus kwv kuj rov qab mus tsev, kuj tsis pom qab ua cas, rau qhov yog kiag kuv niag kwv txiv hlob niag tub kuv yeej hlub hlub tam li ib niam txiv ib plab yug. Yog muaj nplua ib pob ib thooj los cuag li nws pob nyiaj los yog yus pob. Ua txhaum tsuas yog nws ua xwb, thiab ntshe yeej yog tim yus tus niag poj niam ua npaum cas los tsis txaus. Los xyov yog yus lub neej ntsuag no es yeej tiam daim ntawv los ntsuag no li no, os tsoom phooj ywg, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom kwv tsoom tij, nej nrog kuv xav thiab es nej puas nrog kuv tu siab kuv lub neej ntsuag no, ntsuag niam ntsuag txiv ntsuag kwv ntsuag tij los tseem los ntsuag ntxij ntsuag nkawm zaum no thiab, mas tu siab tshaj plaws. Ib tug tuag tso ib tug tseg mas tseem xav hais tias yog nws tuag mus lawm, tab sis qhov no es yus hlub hlub nws tag npaum es ib sij huam cia li los zoo li no. Ces peb muab sib nrauj tag nrho, peb muab sib kho tag nrho ces kuv tseem nyob. Ces txij ntua li kuv lub neej uas kuv tso kuv tus poj niam los yog kuv muab kuv tus poj niam nrauj tag los, xav hais tias tham tus poj nrauj tod es lawv yuav hlub yus, thaum xub thawj mas lawv ua zoo tshaj plaws. Los nrog yus nyob tsis ntev xwb lawv kuj khiav lawm, vim yus muaj me tub me nyuam, sib tham tsis sib haum. Nws haum yus, yus haum nws los nws tsis haum yus tej me nyuam. Ces txhij li thaum kuv nrauj kuv tus poj niam los txog niaj hnub no, ces kuv twb coj peb plaub tug poj niam na los nrog kuv nyob los lawv yeej tsis kam nrog kuv nyob kawg puas kawg ntsis li. Ces txaus tu siab kawg nkaus los txog niaj hnub no, kuv hnub nyoog muaj 60 tawm lub xyoo. Es los laus yuav tuag lawm tiag es kuv thiaj muab kuv zaj neej neeg los yog zaj dab neeg no tham rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau paub es sawv daws tau hnov. Es kuv yuav tsis tuav leej twg nkauj leej twg npe na, es thov txim ntau ntau tus tij laug los yog tus txiv hlob, koj yeej hais rau kuv hais tias kom hais koj suab koj npe, koj zej koj zos, koj niam koj txiv tej npe. Koj yeej sau ua ntu zus los rau kuv, tab sis kuv thov txim tiag tiag, thov txim ntau ntau. Muaj ntau zaj neej neeg thiab muaj ntau zaj dab neeg uas kuv tham, ib tug zoo siab tab sis ib tug tsis txaus siab es kuv tau muab tshem tawm. Ces nws yog teeb meem ua ntu zus los rau ntawm kuv cov neej neeg los yog cov dab neeg rau saum huab saum cua no. Es kuv thiaj li tsis teev koj npe, thiaj li tsis hais koj niam koj txiv npe na, es kuv thov zam txim ntau ntau. Es zaj me neej neeg ntawm no ces kuv ntsuab teev yag muab tham coj los xaus li no. Es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj, es kuv vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog sawv daws, tsoom niam cov txiv, tsoom viv tsoom ncaus, nej yuav noj qab nyob zoo. Kuv vam thiab cia siab hais tias nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no es peb tseem yuav tau sib ntsib lom zem xauv npo rau saum huab saum cua no. Tej no ces peb tsuas yog muab tham ua dab neeg ua neej neeg pub rau tej me tub me nyuam tau mloog ua kev lom zem lawm xwb. Peb yuav tsis muab tham ua plaub ua ntug rau leej twg, tsis noj leej twg nkauj es yuav tsis tuav leej twg npe na. Txawm hais tias koj zaj me neej neeg kuv yuav muab tham tau poob qees los lawm los kuv thov txim ntau ntau tus tij laug nyob rau sab teb chaws Amelikas. Mam li sib ntsib dua, nyob zoo kuv tsoom cov phooj ywg, tsoom kwv tsoom tij sawv daws, tsoom fan sawv daws.